Tangkap. Oke guys, sekarang kita udah nyampe spot Pos idaman. di Kali Mayit. Oke guys, untuk spotnya di sini guys ada sero-sero. Oke, untuk jembatannya sudah rusak. Hilang ya, mesti hilang ya. Sesak bubrak ini masuk kan. Sasak. Sasak. Di mana tenan? Ampuh. Masuk kasih lagi oleh akeh kan? Ulak.